Saluton carai, mi estas registranta la provon de la nediro scenejo por la cursoj en la venonta studbloko, kaj mi instruos Esperanton, interlingvistikon, kaj europajn minoritatajn lingvoin parte. Kai do mi usos du ekranoin. Uno estas ĉi tiu, en kiu mi povas montri kion mi volas klarigi per la blanka tabulo, kaj kiam mi volas montri ion per ni diru video au lumbildaro, mi turno mian attenton CTN, studentoi povas rigardi la enhavon, kaj do ili povas ŝanĝi la du manieroj. Ĉu tio funkcios? Mi ne scias. Intertempe, restu kun ni, kun meditu, kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ci nocte mi legos kai meditos kun vi el tiron el rispondo al capitano Capè pri la nova vortoi della germana vortaro kiu aperis en la iaro 1904 en lingvo internazia. Temas pri publica letero cae pli precise mi proponas cun mediti el tiro quiu aperas en pagio quarcent dudec nau. Vi diras che la aperado de novai vortoi faras la lingvon pli malfacile e lernebla. Sed kial? Ili ia tutene elpushas la antauen vortoin, cae ne shangias en io la gis nuna in principoin de la esperanta vort farado. Ilia servas nur por la ocasoi de effettiva besono, cae garantias contra la Babilona confuso, ciu aperus, se en ocasoi de besono, ciui aparte creus vortoin mal egalain. Sed ciam oni tiuin vortoin ne besonus, oni ilin ne usas. Cari ciui, mi iom surprizigis ciam mi trovis citiun tiel claran vidpunkton de Zamenhof pri neologismoi. Ciom da foioi mi audis la argumento neologismoi malfaciligas esperanton. Nu bone, tio ne estas nova afero effettive, char iam almenau ec de iaro 1904 tio ia ocasis iam, ca Zamenhof tutte bone respondis. Do, oni usu neologismo in caso de utilo, ali case simple oni ne usu ilin. Do, punto fino della afero tio estas bagatela. Ca la chialo estas tre interessa, char oni devas eviti la Babilonan confuson. Ca mine povas eviti pensi pri la diversa manieroi indiki la viruson kiu causis la tutmondan pandemion. Char mi tutte spontane diris cronviruson, kai ancorau diras cronviruson, poste homo diris sed facte temas pri la corono de la steloi, kai tiu metaforo devas ancao esti, mi diru, respeguligita en Esperanto, do ni diru coronviruson. Kai poste oni diras ne, char estas la dekvina regulo, ni diru coronaviruso. Diable. Kai intertempe la viruso mortigas homoin. Do, ŝajnas vere al mi ke oni parolas pri la sekso de la anĝeloj. Kai confortas min ke Zamenhof iu sense respondis simile. Mi pensas. Sed, compreneble, mi volonte audos via in reago in cae commento in eble mi tro fieras primi mem cae eble
mi misinterpretas nian caran iniziatorn de la lingvo. Dankon pro via attento, gis morgau, cae kiel ciam, antauen, sen fine.